Jampuijala block ni bisingo khobjangnai Jagaibari ni Panchayat no Tala Rilaikha Amchaini Lukurok beneficiary ni a khoksa jaknai jal sokpaimani tipramo thani mungui tipramo thani samung khainai rok beneficiary wo koribo songrong ni bagui tei Jampuijala ni bisi chairman tipramo thani bumung tani BJP ni borok rong no ruo hone kok silchalaikha tipramo thani adungsong o kok tumano khanaui naina phaika BDO Ranjit Deborma Bisramganj PS ni Ganesh Deborma tabuk Lukurok ni kok silchamung jesuk joratei borok ni sanmung mainyasak Panchayat ni secretary no nok bisingo 24 ton nai hini saka DD report Jamui TV norok tini tambagi Panchayat geru khlanya ga haikebe tambagi talar lanya kha bele bele khana hambai isini electronic media rongno sung Panchayat Jagaibari Panchayat talar mane ekmatro uddesho bahaino o para Jagaibari village tiprama thani andara tongo o parao sininu saputar jotonu slai kabang sung kisudin age ek der mas hairokon khana sini Panchayat ni hoite action plan ni madhyome sung beneficiary list rohorka sini beneficiary list rohormani sini o je beneficiary list khorani rohormani abo bahai ke jani durdasha karone abo nor jagai thangka hingke ekmatr abo tamni bagi nor jangna nangba abo to nor jangani kono lama krei abo BC chairman khlayo haike BDO office khlai kana abo hai hini sung wan soka abon bagai tini BDO ni fishery assistant tai ni SDM rok phasak sung abono talano sung kudu khlo orani Panchayat secretary rok haike ba Panchayat je samung khlai tongai rok borok hangka nong no kok singya bunja mohai khlai sung kudu saimaliya kuno saimia na rok hangka norok tini jotino oma haike norok tini orok geru khlai ka joti nong ni samung no borok sare dia kan norok ulo tam khlai pinai jodi borok sino demand no jodi lugian tongnai sung bodon tongnai Panchayat joto mane joto din porjonto borok সংশোধন খাইমি এসা পর্যন্ত নর আর সাপ সাপ borok nong elkar kaisa da nakke ke aro sung sini elakar kaisa no elkar kaisa hangka ni mungkha ta mungkha ani mung pohor de borma nong ni kami ni mungkha sinma Jagaibari Panchayat mungkha ta mung Panchayat bo Jagaibari disibles nong no je secretary chalogu tongnai boni mungkha madaman emano mung ta secretary ni mung Manoranjan de borma tai sap sap tongo Panchayat to samukhlanya rok bumung do man bai GRS ni bung kangkai tamsa kamu bisindro tai RPM ai RPM ni mung ka Satyaranjan hangka Panchayat secretary tabu nong no tamsa Panchayat secretary to tamo sanai boto BDO rok phake saimanai bor bekok salagi ni saba ke sanga bono borok phayasak porjonto sino talano sung aro julu ring tanai nong ro ni BC chairman ka sabo sino ro BC chairman tongo borom ganang Manoranjan de borma bo bangke tamorok sabo to sem simo je babe samani sem obasana saja bokono saimia bahage tanjaka bosaimia tamno nong no kami hingke tamo mung klai Simbang kha Jagaibari oro tini tamni bage kuthum lai nyang oro sung je tini kothum lai mani hingke sung tini Panchayat theke resolution khai nyai ko jalni bage ro mani hingke apno resolution no accept khai gya kubunni party no accept khai BJP party ni hingke hingi sing tini tala mar lai nong ni bolok ke biang bakha klai sini bolong kha Jampuijala klai yo hangka norok to oro sung khai no pai mani Panchayat to tala ro lajak onok bising rok ke ma sob la kya sung oro sob la tong Panchayat sedari no bin mung kha tamo buni mung kha Manoranjan de borma bonong ke tamni bage somna na kome kisi sekna bono samani karan hingke sung tini resolution no pass khai oi nangi buni resolution no pass khai abono sungai nor bomo thani ni tino jaga sung tini kha tipramo thangi sung tino ro dala la ke saborok phaja nong no nanya ni bage tini taboro phaja tomo video phaja tomo Jampuijala ni ai ko fishery ni ga PS rong theka ke borok pulis rok PS ni phaja tomo sing bisrong de PS ni kya hingka norok tini nong ni dabi no tella se tini norok talar la yung ke nong dabi joti mayang ke norok tamo sung tini or tini dabi ma ase sung obon tini kulo jahate sungno tini omono sol khanya bagi sung bong sol ni asa sung tini kulo ya mono rasaya na hingka ke nong o area ni ML rok ke samno songjak tong o area ni ML ke sing birundro ta bota na nin mung kha tamung kha an mung kha জীবন de তারা ঘেরাও করে রেখেছে পঞ্চায়েত সচিবকে খবর পেয়ে আসলাম তার সাথে কথা বললাম ফিশারি নাকি কিছু ইনস্ট্রুমেন্ট বাদ করছে
তো এই ফিশারি ইনস্ট্রুমেন্ট ভাগ করতে গিয়ে তারার মতে হয়েছে না বা তারার এখানে রেজলিউশন মতে হয়েছে না কইয়া তারা বিক্ষুব্ধ প্রদর্শন করছে। তীব্র মতাত্মক। তারা তো দেখলাম ফ্ল্যাগ এখন কি ঘেরাও মুক্ত হয়েছে সচিব? না, এখনো করছে না। আপনি কি জম্পুইজলা ব্লকের ভিডিও? স্যার আপনার নামটা স্যার? রাজীব দেব।